Zomi Broadcasting, June 27, 2016. United Kingdom in European gam 28 kipawlna pan a paikhiatna hangin European gam sung bek hi loin USA gam sung zong sumzuak sumleinate kiam mahmah ta uh hi. Hih hangin leitung bupah summet bawl, sumbawl tampi takte lunghimawh tek uh hi. Syria gam sung buaina tuni ciang tualgal veng thei lo ahih manin kikapna khawl loin mi tampi si khin ta hi. Syria kumpi Bashar Assad deih lo langpangte khut sunga om Aleppo khuapi pen Bashar Assad in a lak kik zawh mateng hanciamin Russia kumpi kiang pan huhna ngenin Russia kumpi in Russia galkapte in vanlam pan bomkhiatna hangin mi tampi tak numei naupang 45 bang si cih thu UN in tangko khia hi. Hih hangin USA in lungkim loin USA le Russia zong a langtuak ah pang ahih manin mailamah tualgal vai pen Syria gam sung vengpak lo ding dinmun ah om ta hi. Iraq galkapte in Fallujah khuapi ISIS te khut sung panin lakhia zo taktak ta uh hi. Fallujah khua tu in suakta taktak ta hi ci-in Iraq galkapte in tangko khia uh hi. Fallujah khua ah mi tampi tak naupang nu le pa tawh kikhen thangin taikek uh a, tu-in Fallujah khuapi suakta ahih manin mi tampi tak ciah khua lam zuanin ciah kik uh a, an nek tui dawn mi tampi tak kitasam mahmah cih UN in tangko khia hi. Mi huhna nasem UN a kipan nasem tampi takte huhna an le tui kisam gilkial 85,000 bang in an le tui kisamin gilkial dangtakin om cih thu UN in tangko khia hi. USA gam sung West Virginia State ah guahzuk tui tam luatna hangin tuikhangin mi 23 bang si hi. Hih tuikhanna pen a siahuai pen hi ci-in gen uh hi. New York John F Kennedy vanleng tual panin a leng solar ni tha tawh a kibawl vanleng pen nai 71 sung lengin May 23, 2016 ni-in ah Seville, Spain gamah tuk khin ta hi. Hih vanleng pen nitang tha bek tawh kilengsak ahih manin a zang mahmah dingin carbon fiber tawh a kibawl ahi hi. Nipi khuavak ni-in British le EU kimuhkhopna nei-in UK in EU gam 28 kipawlna panin bingphatin a paikhiatna hang pen thukhunpi Article 50 tawh kituak lo hi ci-in EU makaite lungkim loin hih thu sunna nei uh hi. A manlang takin UK in EU makaite tungah Article 50 thukhunpi tawh kituakin thu a sunna neih kei leh hih thu pen vengpak lo ding hi cih thu zasak uh hi. Kawlgam Mandalay ah mawtaw bawl company te in kumpi thak a ka kipanin mawtaw zuakna pen kikhawng lo hi cih thu tangko khia uh hi. Kumpi thak a kahto a kipanin 15% bang siah piak kul ahih manin mi tampi takin mawtaw lei zo nawn loin tulaitak Kawlgam sungah mawtaw man khang mahmah hi cih thu kiza hi. Kawlgam sung thautawi mualtung mi tuamtuam kipawlna The United Nationalities Federal Council, UNCF in hong tung ding 21st century panlong tawh kisai-in vai dingte khempeuh kikupna Kachin gamah July kha laizang kim pawlah nei ding cih thu thautawi kipawlna NCA giat in thukimna nei uh cih thu kiza hi. UNFC te lungtup Kawlgam sung federal system tawh ki-uk theihna ding a lunggulhpi pen uh ahih manin a phualpi uh headquarter Chiang Mai khuapi Thailand gamah phut uh hi. Kawlgamah biakna vaibuaina. Kawlgam sung gamlaizang Thuyi Thengmeng khua ah Muslimte biakinn Buddhist biakna Kawl phungzite in suksiatsakin Muslimte inn zong tampi tak suksiatsak cih thu kiza hi. Muslim mite tampi liamin 70 bang omna ding nei loin zan khat palikte inn ah giak cih thu zong kiza beh hi. Thuyi Thengmeng khua ah Muslim 250 bang teng ding ci uh hi. Muslim le Buddhist kikal buaina khang semsemin kidona zong khang tektek hi. ZYA Zomi khangno kipawlnate in Tonzang gam sung Zomi Len khua ah huhna pia-in Zomi Len a beisa huhna vai kidem lohnate hoihtakin ah leptuahna le thugenna va nei thei hi cih thu ZYA Kalaymyo panin kiza hi. Hong tung ding Zomi khawmpi ZIUSA ah zinmangpi dingin Pu Thang Khan Gin Ngaihte, former ZNC secretary le MP Pu Gin Kam Lian, tulaitak ZNC ZCD secretary a sem le UN le Kawlgam bup tanga ai-awh nasem Ambassador Pu Hau Do Suan zong pai ding cih thu kiza hi. Zomi khawmpi Zomi tampi tak omna ahi USA gam sung Nashville khuapi Music City ah nasiatakin kibawl dinga Zomi USA gam sunga omte le muntuam gamtuam a pai ding Zomi tampi takin kilawm mahmah uh hi. ZBC News, June 27, 2016.